Aql-aɣ dagi d gma-tneɣ Riyad, nwen tessinem Riyad, ad t-iḥrez Rebbi, d anaẓur-nneɣ. Bɣiɣ ma yella kra n umeslay tzemreḍ ad ɣ-t-id-tefkeḍ f Mass Raḥani-agi. Azul fell-ak a Ǧafat Ucrif. Ɛerḍen-iyi-d ɣer tejmilt-agi n Raḥani, s lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i teɣri-nsen, axaṭer Raḥani d yiwen ucennay meḥsub akka i d aɣ-izuznen les années 80. Nekni akken kan d-neffeɣ si l'adolescence da, ass-nni, yella yiwen umeddakel-iw, ass-agi dɣa c'est un double hommage, axaṭer d ameddakel-nni-inu, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i d-yesḥemmlen Muḥ Raḥani. Uɣen-as-d le poste cassette, tedda-d la cassette n Raḥani zdaxel, safi, iḥfeḍ akk le répertoire-nni-ines, à force, à force, icennu-tent, yuɣal ula d nekkini ḥefḍeɣ-tent. Voilà, donc pratiquement, il a fait partie des artistes qui ont bercé mon enfance. Donc, ad as-iniɣ teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt, u ad cekkreɣ wigad i ixemmen ad as-rren tajmilt di tudert-is, ad walin leḥbab-is, ad ḥeḍren wigad akk i iḥemmel, wigad i t-iḥemmlen. Tanemmirt a Ǧaɛfer, tanemmirt akk i wigad i yettabaɛen amaṭṭaf-agi-nni-inek. Tanemmirt. Azul i tnaẓurt-nneɣ, azul i weltma-tneɣ Ǧamila. Ǧami Kerǧa. Ǧami Kerǧa. Aql-aɣ dagi nemlal-d yid-s di tejmilt i s-yuɣalen i unaẓur-nneɣ Raḥani. Awal i weltma-tneɣ, acu ad d-tiniḍ? Azul fell-ak. D'abord, c'est, amek qqaren, s lferḥ d ameqqran i k-id-mmugreɣ. Acḥal ayagi, voilà, nɣab akk si la maison de la culture, ncallah tagnit ad d-nuɣal. Sinon, aql-aneɣ dagi di l'hommage i s-yuɣalen Mass Raḥani. D-thegga taddart-is akked tarwa, l'association Tarwa n Gaya. Bien sûr, avec les artistes de Tizi Ouzou, le collectif des artistes de Tizi Ouzou. Gar-asen lliɣ nekkini, xaṭer tikti xas ad d-tas sɣur yiwen, am Yusef Raǧi, d netta i ɣ-d-yessawlen. Nenna-yas-d, bien sûr, d tajmilt i yuklal Mass Raḥani. Surtout que atan ussan-agi dagi, d'habitude yettɛic di Fransa. Donc, d tagnit deg wayed ad nemlal anaẓur-agi, mu nsel kan i tuɣac-is, ass-agi, on a eu l'occasion ad t-id-nemlal akkagi face à face, d iseɣ d ameqqran. Aql-aneɣ kul yiwen ansi d-yusa. Nettemlili-d akkagi chaque mois neɣ acu, nettorganizi-d des hommages, voilà. Nemmekti widak yeddren. Exactement. Nessaram ad tuɣal akkagi di taddart-nsen, di tudert-nsen. Axaṭer ulac am tejmilt ad k-yuɣalen di taddart-ik, axaṭer qqaren-ak, nul n'est prophète chez soi. Nebɣa nekkni ad nruḥ contre le proverbe-agi, ad d-nini, on est prophète chez soi, pourquoi pas? Oui, ma la steɛṛfen s-yes, tu es reconnu chez toi, obligé, tu vas être reconnu anda nniḍen. Xas neqqar-as, ffeɣ berra timɣureḍ, ula deg, ula ana imɣur, exactement. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Ncallah, kem tuɣal yiwet tejmilt. Ncallah, mazal akken kan i d-nerra aḍar-nneɣ ɣer tẓuri. Ɣas yiwen uqejjar ad d-naz. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Crif, tanemmirt-ik aṭas, aṭas.